Halo, selamat pagi semuanya. Ketemu lagi dengan Ibu Super. Kita hari ini punya cerita judulnya The Little Blue Elephant. Ada yang tahu artinya? Elephant gajah. Blue, biru. Little, kecil. Jadi, Little Blue Elephant adalah gajah kecil berwarna biru. Oke, good. Oh, ada siapa ini? Ada yang ikut dengerin cerita? Ini juga gajah kecil loh. Tapi warnanya gray, abu-abu. Berbeda dengan yang ini. Yang ini berwarna biru. Kita mulai ceritanya. Seperti biasa duduk yang manis. Oke. Apa ya ceritanya? Deep in the heart of the jungle, a new baby elephant is born. Di sebuah hutan, ada seekor bayi gajah baru lahir. Ini dia. Lots of elephants are born in the jungle, but this is the first time that a baby elephant is blue. Banyak gajah yang lahir di hutan. Tapi ada juga yang di mana? Kebun binatang, zoo. Ada juga yang di taman safari. Ya. Tapi kali ini adalah pertama kali ada bayi gajah berwarna biru. The little blue elephant doesn't know that he is different. He is happy being blue. Jadi gajah kecil ini nggak tahu bahwa dia itu berbeda sama yang lain. Iya, yang lain kan berwarna abu-abu, betul. Jadi dia happy aja dia berwarna biru. Hey, look at the baby elephant, sniggers the monkey. He is blue. Monkey ini nakal. Dia bilang gini, lihat itu, bayi gajah. Dia berwarna biru. Ini nih. I thought elephants were supposed to be gray, says the antelope. Ini juga dia bilang, harusnya aku pikir sih gajah harusnya berwarna abu-abu nih. Bukan berwarna biru. Ini siapa ya? Ini mother's elephant. Jadi ini adalah ibunya gajah biru. What's wrong with blue? Katanya. Kenapa emang kalau biru? Asked his mother proudly. It is lovely color. He is a beautiful blue elephant. But the monkey just laughs. Monkey ini, mamanya kan bilang, kenapa dengan warna biru? Warna itu kan bagus sekali. Dia adalah gajah biru yang cantik. Malah diketawain sama monkey. Nakal ini monkey-nya. Gajahnya jadi sedih deh. Kita lihat tuh kan, dia baru tahu kalau warnanya berbeda dengan warna ibunya. Tuh kan dia sedih. The little blue elephant begins to feel sad. His mother adores him, but all the other animals stare at him. Dia mulai sedih. Mamanya seneng. Mamanya suka sama dia, mengagumi warnanya yang bagus. Tapi binatang yang lain ngeliatin aja. Karena dia berbeda. He wonders why the color of his skin is so different. The lion is yellow and the giraffe has brown markings. The deer and the wild boar are golden brown. And even the hippopotamus is gray like the baby elephant's mother. Jadi dia melihat yang lainnya. Coba kita lihat. Ada lion. Lion berwarna kuning, yellow. Lalu ini apa? Badak. Dia juga berwarna
abu-abu seperti mamanya. Lalu ini ada jerapah. Jerapah berwarna kuning tapi ada spot, ada totol-totol agak besar berwarna coklat. I must find some animals with the same color skin as me, says the little blue elephant. Lalu dia pergi deh, dia nangis loh, lihat nih, ada air matanya. Dia sedih. Dia akhirnya pergi untuk mencari binatang yang berwarna sama dengan dia. Wow, banyak little bird. Little blue bird, betul. Sama ya seperti gajah, warnanya juga biru. Iya, burung-burung kecil berwarna biru. He doesn't have to go too far before he finds some birds singing cheerfully in the trees. The birds are bright blue. Jadi gajah ini gak perlu pergi jauh-jauh sih. Dia udah ketemu sama burung-burung kecil berwarna biru. Mereka nyanyi gembira banget di pohon-pohon. Warnanya biru terang. Hey, you are blue just like me, he calls out. But as he walks over to the birds, they all fly away. Gajah berteriak, hey kalian berwarna biru, sama seperti aku. Tapi begitu gajahnya mendekat, burung-burungnya malah terbang pergi. Gak jadi main deh. Gajahnya gak dapat teman lagi. Oh, dia lihat di danau. Di sebuah danau ada gajah lagi mandi sama hippopotamus. Then the little blue elephant comes across two older elephants and a hippo washing themselves in the lake. Lalu dia nyebur masuk ke dalam danau. Dan dia mulai mandi, lihat ini. Dia mengambil air dengan belalainya, trunk. Lalu disemprotkan ke badannya. Dia lakukan itu berulang-ulang. That's a good idea, he says to himself. If I go and bathe in the lake, my skin will soon be the same color as theirs. Dia bilang, ini adalah ide yang bagus. Kalau aku mandi di danau ini, dan kulitku akan segera berubah warnanya. Seperti warna punya mereka, seperti kulit mereka warnanya ntar. Tapi apa yang terjadi? The little blue elephant washes himself for a long time, but it doesn't make any difference. He's still as blue as the sky. Jadi little blue elephant mandi berulang-ulang. Disiram lagi, disedot lagi airnya memakai trunks belalainya dan disiramkan ke badannya. Tapi tetap aja nggak berubah. Dia tetap biru seperti langit. Nggak berhasil dia berubah warnanya. Now the little blue elephant is very sad. He makes his way slowly up into the fields, where he sees lots of beautiful blue flowers. Lalu little blue elephant berjalan lagi. Dia berjalan lagi ke padang rumput. Di situ dia bertemu dengan ini, bunga-bunga berwarna biru. Tuh kan, bunga-bunga berwarna biru. Mereka bergoyang-goyang terkena angin. The flowers are being blown by the wind. They look so pretty. Cantik banget bunganya. Hello flowers, says the elephant sadly. You are the same color as me. I wish you were animals, not flowers, because then you could be my friends. Jadi dia menyapa bunga-bunga itu. Hai bunga-bunga, kamu warnanya sama dengan aku. Aku berharap kalian adalah binatang, bukan bunga. Karena kalau kalian adalah binatang, kalian bisa menjadi temanku. Sedih banget dia ya. The flowers just flutter in the wind. Bunga-bunganya cuma bergoyang-goyang terkena angin. Mereka nggak bisa ngomong.
The little blue elephant feels very lonely. Jadi little blue elephant, gajah kecil berwarna biru ini merasa sangat kesepian. Lalu dia berjalan ke pantai. He walked towards the sea, singing to the seagulls. The blue birds flew away. The blue flowers can't talk to me. There aren't any blue animals. There's no one to play with me. Dia sedih. Dia bilang, blue birds flew away. Jadi burung-burung kecil pun terbang. Bunga-bunga biru pun gak bisa ngomong. Gak ada lagi binatang yang berwarna biru. Gak ada lagi siapapun yang bisa bermain dengan aku. Kasian ya. At the seaside, the sea is bright blue. It laps gently against the shore and the seagulls circle around the little blue elephant's head. And he sighs, "Hello, big blue ocean. You are the same color as me," he says. "But I'm looking for blue friends." Jadi, waktu dia nyampai di pinggiran pantai, dia melihat lautan berwarna biru. Bagus banget. Dan ombaknya menyentuh pinggiran pantai. Dan ada burung-burung, ini namanya burung camar ya, seagull. Burung-burung camar ini mengelilingi di atas, berkeliling di atas kepalanya. Mereka terbang berkeliling di atas kepalanya. Lalu gajah itu bilang, "Hi big blue ocean. Halo, lautan yang luas banget. Lautan biru yang luas banget, kamu berwarna sama dengan aku. Tapi aku mencari teman yang berwarna biru." He waved his trunk and bids farewell to the seashore. Lalu dia melambaikan trunks. Dia melambaikan belalainya dan dia pergi. Pergi lagi dia. Masih mencari teman. The little blue elephant walks for a while longer. Suddenly he finds himself in a village. It is a very quiet village. All the houses have red roofs and brightly colored flowers growing outside. Lalu the little blue elephant, dia berjalan dan dia agak lama kemudian dia menemukan sebuah desa kecil. Village. Village itu desa. Very quiet, sangat sepi desanya. Dan dilihatnya, atapnya ia berwarna merah, orange. Warnanya sangat cerah banget. Dan banyak bunga-bunga. Tuh kan, banyak bunga. The little blue elephant swing his trunk for a while. "I won't find any blue friends here," he says to himself and turns to leave. Jadi, little blue elephant mengangkat trunknya, mengangkat belalainya. Kemudian dia berpikir, kayaknya aku nggak akan menemukan teman berwarna biru di sini. Lalu dia udah berbalik meninggalkan desa itu. And apa yang terjadi? Suddenly he hears a noise, a loud noise. The sound of a drum and trumpets fills the air. Tiba-tiba dia mendengarkan suara berisik. Apa itu? Oh, ternyata ada yang meniup trompet dan memukul drum, genderang. Wow, suaranya kencang sekali. Lalu dia bersembunyi. Ini dia bersembunyi di balik tembok, di balik dinding. The little blue elephant hides behind a wall. When he peeps around the corner, he sees a brass band parade with lots of people in bright blue uniforms. They are exactly the same color, blue as himself. Jadi waktu dia sembunyi, dia melihat kerombongannya. Wow, ternyata ada sekelompok orang-orang, iya berparade, mereka memainkan trompet, ada yang memainkan flute, lalu ada juga yang memainkan drum, dan mereka memakai seragam berwarna biru. Sama persis seperti elephant, iya.
Sama banget. Lalu the little blue elephant follows the band. Dia mengikuti gerombolan itu. After a while, he comes across a group of children laughing and playing in the school playground. Setelah beberapa saat, dia sampai di sebuah playground. Dia sampai di sebuah tempat bermain. Ternyata itu tempat bermain milik sekolah dan ada beberapa anak-anak. Semua memakai baju berwarna biru. Lihat, ya kan? He can't believe his eyes. All the children are wearing blue overalls. They were the same color as him. Hello, Mr. Elephant. Hi there, Mr. Elephant, they called to him. Do you want to play with us, Mr. Elephant? The little blue elephant is delighted. He's never been so happy. Jadi mereka senang banget ngeliat gajah berwarna biru. Lalu ada yang memanggil-manggil, "Hello Mr. Elephant." Lalu ada juga yang mengajak dia bermain. "Apa kamu mau bermain bersama kita, Mr. Elephant?" Wah, gajah senang banget. Little Blue Elephant sangat happy. Dia nggak pernah sebahagia itu. Wow, lihat. Semua bermain bersama dia. After school, the children take off their blue overalls and rush out to meet the little blue elephant. Underneath their overalls, they are wearing different colored clothes. Ternyata mereka itu memakai seragam tadinya berwarna biru. Setelah pulang sekolah, semua seragamnya dilepas. Dan mereka terlihat deh bajunya berwarna-warni. Ternyata bukan cuma biru. Ada purple, ungu, ada yellow, kuning, ada pink, merah muda, ada green, hijau, ada juga white, orange, green, yellow, purple. Jadi macam-macam warnanya. Tapi mereka senang. Mereka tetap bermain bersama gajah. At first, the little blue elephant is disappointed. He thinks that the children won't want to play with him anymore because they are no longer the same color as him. Oh, jadi gajah itu tadinya dia kecewa melihat anak-anak itu melepas overall yang berwarna biru. Dia berpikir, mereka nggak bakalan deh mau main bersamaku. Karena warna kita udah berbeda. Tapi, but the children don't mind what color he is. Tapi ternyata anak-anak itu nggak membedakan warna. Mereka juga nggak keberatan kalau ternyata gajah itu warnanya nggak sama dengan mereka. That's just our clothes, silly, they laughed. Let's play a game. Lalu mereka bilang, itu kan cuma baju kita. No problem, gak ada masalah. Ayo kita bermain. Wah, seru ya. Gajahnya seru loh, dia dinaikin sama anak-anak itu. Wah, senang sekali mereka ya. The little blue elephant plays with the children until the sun begins to set. Jadi, gajah bermain sampai hampir sore. Tuh, lihat mataharinya warnanya udah nggak kuning lagi, tapi udah hampir berwarna orange. Udah menjelang sore. I have to go home now, he tells them. My mother is waiting for me. Dia bilang, aku harus pulang sekarang. Ibuku menunggu aku. Adik-adik juga ya, jangan lupa loh. Kalau udah seru mainnya, tapi tetap harus ingat pulang. Gak boleh main seharian loh. Kan ada PR yang harus dikerjain, ada mama yang nungguin di rumah, belum makan, belum mandi. Oke? Pinter ya, little blue elephant. The children are sad to see the elephant go. Oh, ternyata mereka sedih. Tuh lihat ada yang nangis. Mereka sedih waktu gajahnya pergi. Mereka senang sekali tadi bermain. They gave him a bunch of pretty pink flowers to remember them by. Lalu mereka memberikan bunga. Tuh, lihat. Bunga berwarna pink kepada gajah. Jangan lupakan kita ya, gajah. Goodbye, Mr. Elephant. They call after him. Come and play with us again soon.
Jadi mereka bilang, "Bye-bye, selamat jalan, Mr. Elephant. Datang lagi dan bermain dengan kita ya." The little blue elephant is very happy. "All animals can be my friends," he tells himself. "It doesn't matter what color they are." Iya, benar. Jadi, semua binatang bisa bermain, menjadi temannya dia. Nggak masalah warnanya berbeda. Itu. Apa pelajaran yang kita dapatkan hari ini? Kita tidak boleh membedakan teman. Maupun teman kita rambutnya keriting, rambutnya lurus, matanya sipit, atau kulitnya berwarna putih, atau kuning, atau coklat, atau bahkan coklat gelap. Nggak boleh dibeda-bedakan. Semua harus rukun dan berteman. Dan kalau kamu merasa sendirian yang rambutnya keriting misalnya, kamu nggak boleh sedih dan tidak boleh merasa kesepian. Karena itu hanyalah tampilannya aja. Jadi kita harus berteman dengan siapapun. Tidak boleh membeda-bedakan. Oke? Selesai sudah cerita kita hari ini. Kita bertemu lagi di cerita berikutnya ya. Terima kasih semuanya. Bye-bye. Love you.